Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana teman-teman kabarnya hari ini? Alhamdulillah, luar biasa. Allahu Akbar. Masih tetap semangat belajar di rumah? Alhamdulillah, semuanya masih tetap semangat belajar dari rumah. Oke teman-teman, hari ini kita mau belajar tentang alat transportasi yang berjalan di air. Kira-kira apa ya? Ada yang tahu? Wah, pinter. Kapal. Sip, hari ini kita mau belajar tentang kapal. Nah, sebelum belajar, teman-teman mau diajak sama Ustazah untuk menyanyikan lagu Kapal. Kita nyanyi bareng-bareng ya. Oke. Nah, kita mau menyanyi lagu Kapal bareng-bareng. 1, 2, 3. Lihatlah sebuah titik jauh di tengah laut. Makin lama makin jelas bentuk rupanya. Itulah kapal api yang sedang berlayar. Asapnya yang putih mengepul di udara. Nah, itu tadi lagu kapal. Nah, tadi teman-teman sudah bernyanyi sama Ustazah tentang kapal. Sekarang teman-teman mau diajak sama Ustazah lagi untuk belajar mengenal tulisan kapal. Kita mau belajar di sentra persiapan. Nanti teman-teman mau diajak sama Ustazah untuk mengenal wayang, kartu wayang. Wah, kayak apa ya kartu wayangnya? Nah, nanti kartunya bisa dipasang di sini. Nah, nanti kita cari huruf pertama kira-kira apa ya tulisan kapal itu? Ayo, ada yang tahu nggak? Kira-kira hurufnya apa saja? Pinter. Huruf yang pertama kita cari di sini. Huruf apa ya kira-kira? Pinter. Huruf K. Ini huruf apa? K. Angka 1, mulutnya lebar. Huruf K. Kita taruh di sini. Seret. Nah, seperti wayang jadinya. Setelah huruf K, huruf apa ya kira-kira, ada yang tahu? Ayo, Ustazah punya huruf. Ini kira-kira huruf apa? Pinter. Ini huruf A. Setelah huruf K, kita pasang huruf A. Sip. Setelah itu, huruf apa? Huruf angka 1 ada perutnya di atas. Huruf apa ya? Ustazah punya loh. Nah, huruf apa ini? Huruf P. Huruf apa? P. Angka 1 perutnya di atas. Kita tempel. Nah, kurang 2 huruf lagi. Kira-kira huruf apa lagi? Kita cari. Nah, hurufnya sama kayak yang tadi. Huruf A. Kita pasang lagi. Kita tempel. Seret. Nah, kurang 1. Huruf L. Huruf L itu seperti angka 1. Huruf apa ini? Huruf L seperti angka 1. Kita pasang di sini. Nah, terakhir ada kapalnya di sini. Kita urutkan bareng-bareng. Ini huruf apa? Pinter. K. Yang ini huruf apa? A. Jos. Sip semuanya. Yang ini huruf apa? Huruf apa? P. Betul. Yang ini huruf apa? A. Betul. Sip. Terakhir huruf apa? L. Weh, sip. Tepuk tangan untuk anak-anak hebat. Weh, dapat bintang semua ini. Oke, cukup sekian ini tadi. Kita mengenal kapal. Sudah menyanyi tentang kapal. Sudah mengenal huruf-huruf yang ada pada tulisan kapal. Pakai kartu wayang. Semangat mencoba teman-teman. Oke, cukup sekian ya dari Ustazah. Ditutup dulu untuk sentra persiapan sudah selesai. Kita tutup bersama-sama dengan baca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan ditutup dengan salam. Wassalamualaikum warahmatullahi
warahmatullahi wabarakatuh.